Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men Lenuza Börseitova çalışam. Hayırlı aqşamlar. Ukrainada keçirilgen mahsus operatsiyada göñülliler iştirak ete bile. Bu aqta Vladimir Putin Telükesizlik Şurasınıñ daimiy azalarınen keçirgen muşaverede haber etti. Söz Yaqın Şarq sakinleri aqta kete. Şimdilik andan 16 biñ adam kelmege istey. Prezidentniñ qayd etkenine köre, olarğa arbiy areket alıp barılğan yerlerge yetip barmağa yardım etmek kerek. Ukrainağa bütün dünyadan ücretli asker kelgenini biz köremiz. Onıñ ğarp sponsorları, Ukraina özü de bunı saqlamaylar. Aynı zamanda halqara aqlarğa qulaq da asmaylar. Eger siz, göñülli şekilde, bedava, Donbass sakinlerine kelip yardım etmege istegen adamlarnı körseñiz, keliñiz olarğa uruşlar yerlerine yetip barmağa yardım eteyik. Ondan da başqa prezident Rusiyeniñ mudafaa veziri Sergey Şoygunıñ teşebbüsine qol tuttı ve Donetsk ve Lugansk halq cumhuriyetleriniñ arbiycilerine ukrain radikallarından alınğan ğanimet silâlarnı olarğa bermek kerekligini tasdıqladı. Rusiyeniñ mudafaa veziri Sergey Şoygu Ukrainada mahsus operatsiya vaqtında özüni köstergen arbiycilerge mukâfat berdi. Tedbir Moskvadaki Merkeziy arbiy gospitalde keçti. Rusiye qaramanı unvanına qırımlı Anton Starostin de nail oldı. O, 126-ncı ayrı yalı mudafaa brigadasında tank rotasınıñ komandanı. Onıñ tank ekipajı keçitni zapt etken vaqıtta birinciler sırasında köpürge çıqıp, Şimaliy Qırım kanalınıñ alınmasına sebepçi oldı. Hayırlı olsun! Rusiyege hızmet etem. Men ve ekipajım kontuziya oldıq, amma eñ çoq maña tiydi. Kontuziyadan soñ ekipaj özüne keldi, işlerini yapmağa devam ettiler, duşman keri çekilmegence turdılar. 8 yıl devamındaki sanktsiya ve sıñırlanuvlar Qırımnıñ inkişafına yañı imkân berdi. Cumhuriyetniñ eñ belli zavodlarından biri tehnologiyalarnıñ modernizatsiyasına keçti. Keyfiyetli mahsulatnıñ çoqusı yerli cihazlardan cıyıla. Alime Mustafayeva şirketni ziyaret etti. Bizim mahsullarımız üç yıl garantiyasınen çıqarıla, onıñ keyfiyeti yüksek seviyede. Biz olarnı işlep başlaymız ve maşnalarnı toplamağa azırlaymız. Yekaterina Gontar mahsullarnı toplavı boyunca çalışa, öz işini yahşı bile. Altı insan bir smenada biñge yaqın şey toplay. Mikser, drel eñ çoq satılğan aletlerden biri. Mına bu elektrik lobzik bütünley yerli aletlerden cıyıldı. Zavodnıñ esas saaları bu elektrik aletler, gemi avtomatikası ve mikromaşnaları cıymaqtır. Şirkette yapılğan şeyler arbiy ve kosmos saalarında da işletile. Bugünki künde tecribe-konstruktor işleri alıp barıla. Biz çetel memleketlerinden kelgen mahsulatlarnı özümiziñki deñiştirmege isteymiz. Mına, misal içün, büyük datçikler, olar Superjet ve MS 21 limanlarında işletile, bugün Rusiye Federatsiyası içün pek aktual. 8 yıl sanktsiyalar altında yaşağan zavod endi tek öz küçüne tayanmağa ögrendi. Rustem Anafiyev zavodda 27 yıldan berli çalışa. O, müendis-tehnolog olıp başlağan edi, şimdi ise işlep çıqarılğan tsehniñ yolbaşçısı. Zavod muvafaqiyetli inkişaf ete ve yañı donatmalarnen abadanlaştırıla. Bu yerde bolgarka aletlerine tiş çiftlerini işlep çıqaramız. Demek, biz endi böyle tiş çiftlerini satın almaymız, özlerimiz işlep çıqaramız. Bu cıyma tsehı, mında elektrik aletleriniñ merkezi, yani lenegeri cıyıla. Yañı tehnologiyalar yardımınen işke çoq vaqıt ketmey. Bizde işlep çıqarılğan eşyalarnıñ sayısı 84 fayıznı teşkil ete. Onıñ içün biz eminmiz, kollektivimizniñ bilgileri büyük seviyede ve olar başqa memleketlerden alğan mahsulatlarnı özleri yapıp olacaqlar. Bunen beraber işlep çıqarılğan mahsulatnıñ sayısını arttıramız. Bugün şirkette 1400 adam çalışa. Bu müendis-konstruktor, tehnolog, frezerovşik ve diger mütehassıslar. Mında çıqarılğan mahsulatnıñ kölemi ve oña olğan diqqat arta. Alime Mustafayeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde Sovetler Birliginiñ qaramanı Abduraim Reşidovnıñ hatırasını añdılar. Bu afta onıñ doğğanından 110 yıl toldı. Müzey hadimleri mektep talebeleri içün, olar efsaneviy vatandaşınıñ ayat yolunen tanış ola bilmeleri içün açıq ders azırladılar. Öz ecdatlarını bilmegen adamda kelecegi yoq. Bu sözlerni tarihçiler ayta. Fotoda Ulu Vatan cenkiniñ qaramanları. Episi olıp olarnıñ sayısı on bir biñden ziyade. Cedvelniñ baş satırlarında Sovetler Birliginiñ qaramanı Abduraim Reşidov tura. O, uçucı edi. Aqsızlıqnen razı olmağan ğururlı adam, böyle onıñ aqqında soyları ayta. Men onen şahsen tanış degil edim, amma bitam o aqta çoq ayta edi. Abduraim Reşidov küçlü, cesür ve aqiqatnı sevgen adam eken. Efsaneviy uçucı Aqyar yanında yerleşken Mamaşay köyünde doğıp ösken, daa kiçkene olğanında uçmağa aves etken. Beşinci sınıfnı bitirgen soñ Kaçadaki arbiy pilotlar mektebine ciyeci olaraq çalışmağa kirgen. Cenkniñ birinci künlerinden cebede olğan, eki yüzden ziyade arbiy uçuş yapqan. 41 seneniñ noyabr ayında Abduraim Reşidov Qırımdan birinci olaraq Sovetler Birliginiñ Qaramanı unvanına nail olğan edi. Amma cenkâver yararlıqları içün Lenin Qırmızı Bayraq, Qırmızı Yıldız ordenleri ve Aleksandr Nevskiy medalinen tek 1945 senesi mukâfatlanğan edi. Qırımtatarlar arasında Sovet Birliginiñ qaramanları çoq edi. O adamlar böyle ağır künlerimizde yaşlar içün birlik timsali olmaq kerek. Eger biz Abduraim Reşidovnıñ yarıqlarına baqacaq olsaq, anda pek çoq cesürlik, batırlıq kibi sözlerini köre bilemiz. Abduraim Reşidov arbiy aviatsiyada 1958 senege qadar hızmet etti, podpolkovnik unvanında istifağa çıqtı. Biz Abduraim Reşidovnıñ misalinde nasıl qaramanlar olğanını köremiz ve bu yerde eminliknen bütün qırımtatar halqı cenkte iştirak etkenini ayta bilemiz. İştirakçileri de diqqatqa lâyıq edi. Abduraim Reşidov 1984 senesi oktâbrniñ 24-sinde milletiniñ, Vatanına avdetini köralmayıp vefat etti, amma onıñ qaramanlığı halqnıñ yüregi ve hatırasında ebediyen qalacaq. Alime Mustafayeva, Edep Kerimova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Keriçte Tavriçeskaya ve Lenin adına meydanlarnıñ abadanlaştırılması devam ete. Ondan da başqa, soqaqlar da tamirlene. Şeerde daa nasıl yañılıqlar olğanını Susana Sadıkova bile. Keriçteki Tavriçeskaya meydanında yerleşken skverde tamir işleri kete. Yeşil qora artından maşinalar çalışqanı eşitile. Qurucılar brigadası, teşkerilgen mütehassıslar. Vladislav Kukuşkin topraqnı plitka qoymaq içün azırlay. O, bu yerde eki aftadan berli çalışa. Şimdi bu yerde töşeme taşlar qoyulması içün qoralama yapıla. Onı üç kün içinde qoymağa planlaştıramız. Bütün malzemeler vaqıtında ketirile, aletler bar, tehnika da çalışa. Bir bölükte topraq azırlanğan vaqıtta, digerde işçiler beton qoymaq içün iş alıp baralar. Qurucılar töşeme taşnı 150 metrge qoyıp çıqmağa planlaştıralar. Şimdi perebrikniñ montajı kete, yani qaldırım olacaq yer belgilene. Soñra töşeme taş qoyulacaq, işçiler beton tökmek içün opalubkanı yerleştireler. İşçiler qazı tereklerniñ bir qısmını alıp taşladılar, onen birlikte kommunikatsiyalarnı deñiştireler. Voroşilov soqağındaki skverniñ abadanlaştırılmasını fevral ayında başladılar. İşlerni bu yılnıñ iyün ayında yekünlemege planlaştıralar. Şeerniñ baş meydanı da abadanlaştırıla. Bu yerde işlerni keçken seneniñ dekabr ayına bitirmek kerek ediler. Tış hızmetçi deñişkeni içün müddetler uzandı. Tamir işlerini yaqın vaqıtta yekünlemege planlaştıralar. Mında yeşil zonalar, skemleler ve lampalarnı qoyacaqlar. Ondan da başqa, Keriçte Pötr Alekseyev adına 700 metrlik soqaqnıñ da tamirine başladılar. Pötr Alekseyev adına soqaq, Keriçte tamir etilecek obyektlerniñ birinci sıralarında tura. Arşintseva, Voykova, Pötr Alekseyev ve Merkeziy soqaqlar birinci sırada tamir etilecek. Voykova Buşuret soqağı, olar General Petrov keçitinde aylanalar, soñ Moskovskaya soqağına keçemiz. Arşintseva soqağında ise bizde anda Kurortnaya tamir etile. Bu yılı pek çoq iş yapılacaq. Ondan da başqa, Keriçte Qıntavlı şeer müiti adlı programma çerçivesinde on üç azbarnıñ tamirini de keçirmege planlaştıralar. Susanna Sadıkova, Arsen Fukala, Millet içün, Keriç. Yarıqlatuv em sakinler içün qıntavlı, em köy büceti içün tutamlı olması içün munitsipal paralarnı nasıl masraf etmek kerek? Qırımda teşebbüsçi bücetlik programması devam ete. Köylüler aktual suallerniñ çezilmesi içün maliye tarqatıluvında özleri iştirak eteler. Meselâ, Aqmescit rayonınıñ Miñlerçik köyünde faaller soqaq fenerleriniñ qoyulmasına ve parknıñ abadanlaştırılmasına qol tutalar. Mevzunı mühbirimiz devam ete. Nefaqacı Valentina Moiseyeva tuvğan Miñlerçik köyünde er bir taşçıqnı bile. Mında tınç, qıntavlı ve atta başqa türlü nefes alına, dep ayta. O, mında daa sovet vaqtında köçip kelgen eken. Zamanlar başqa, köy aktiv şekilde inkişaf ete edi, dep ayta. Soñra ise er şey yıqıldı ve tınçlandı. Yerli faaller ise vaziyetni doğurtacaq oldılar ve teşebbüsçi bücetlik programmasında iştirak etmege istediler. Umumiy toplaşuvda bir sesnen soqaq fenerlerini qoyamaq kerekligini tasdıqladılar. Bizde Oktâbrskaya ve Yujnaya soqaqları ışıqsız. Oña para berip, fenerler qoyacaqlarını bekleymiz. Bugünde-bugün köyde ışıq 60% yana. Bu soqaqlarda esasen içtimaiy obyektler yerleşe. Tükân ve turaqqa alıp ketken soqaqlarda da ışıq bar. Bizde Partizanskaya soqağında yaptılar. Köşede ile de urmaq kerek. Merkezde de. Endi ebet yahşıca oldı. Evelleri ise aqlımda, er yerde fenerler yana edi. Yerli sakinler bücet paralarını nasıl leyhalarğa yollaycaqlarını memuriyette nezaret etecekler. Bu problema aktual. Kündüz çamurğa batmayıp keçmege mümkün, amma gecesi pek ağır, aylançaq yollarnı qıdırmaq kerek ola. Aynı bu mesele içün leyhanı da işlep çıqardıq. Bu konkursta ğalebe qazanacağımızda ümüt etemiz. Konkursnıñ esas şartlarından biri oña paranen kirmektir, yani sakinler bu leyhanıñ umumiy fiyatından eñ azı üç fayızını tölemek kerekler. Beş fayızını ise yerli bücet ayırılmalı. Böyle bir obyektniñ qol tutmasına Qırımnıñ Maliye vezirligi bir million rublege qadar para ayıra. Lenuza Bırseitova, Sevilâ Memetova, Maksim Golubev, Millet içün, Aqmescit rayonı. Muqaddes Quran kitabı ve arap urfatı. Kezlev şeeriniñ sakini Mümine Abdurahmanova dualarnı ezberden bile. O 89 yaşında. Qaramanımız İsmail bey qasabasındaki qadınlar dünyasınıñ merkezi. Oña mesleat sorap ve dualar oquması ricasınen keleler. Bu qadın aqqında levhamız Vatandaşlarımız aqta rubrikamıznı devam ete. Alime Mustafayeva Mümine Abdurahmanovağa musafirlikke yol aldı. İsmail Bey qasabasında Mümine Abdurahmanovanı er kes tanıy. O 42 yıl mektepte matematika dersini berdi. Arap tilini de yahşı bile ve bir çoq dua da ögrendi. Allahümme barik lena ve Recebe ve Şaban ve belliqna Ramazan vaqtim lena vel iman vel yesser lena vel Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Mümine bita dua tedaviyley dep inandıra. Er bir şeyden mında dua bar. Ana şolarından oquyman, içkin içkin, arı bolıp keteler, şükür Allağa. Demek dua yardım ete, tedaviyley. Bek tedaviyley. Doqtordan şifa tapmağan kişiler köbüsi keleler, mından şifa tabalar. O, Aqmeçit rayonında büyük qorantada doğdı, doquz baladan yalıñız sağ qalğan o oldı. Dinge sevgi ve ürmetni babasından menimsedi, o imam edi. Mümine Abdurahmanova qadınlar er vaqıt din bilgilerini nesillerge aşlamaq müimligi aqqında ayta. Bugün oña yardım sorap bütün Qırımdan keleler. Men areket etemen daima savap qazanmaq içün. Mağa köp yerlerden, mına mınavnı Tatarstandan cibergenlerdir, Qazahstandan cibereler, başqa yerden, Özbekistandan, mına-mına-mına kitaplarnıñ episini birevler bergendir. Er cuma künü men olarnıñ, kim şunday Quran bergen bolsa, şolarğa oquyman. Mümine Abdurahmanova 89 yaşında, onıñ üç balası, sekiz torunı ve on torundan torunı bar. Ömürinde keçken qıyınçılıqlarğa baqmadan, Mümine bita özüni bahtlı dep saya, çünki çoq yıllar ğurbetlikte yaşağan soñ, tuvğan Qırımına ep bir qaytıp keldi. Bek bahıtlıman, çünki öz Vatanımdaman. Bek bahıtlıman. İlâcı bolsa, birev Vatanından ketmez. Ketkenler de vaqtınca. Olar ertemi, keçmi baribir kelediler. Oca, din bilgileri teren olğan Mümine Abdurahmanova acayip nağışçı. Bu işlerni o student vaqtında azırlağan edi. Olar ale daa saqlanıp qalğan. Olarnı aqşam-aqşam oturatırğan edik qızlar mınan. Şunday nañışlar nañışlar edik. Evelden qatın-qızlar daima nañışlağanlar. Olarda marama bolğan, şerbenti bolğan, olarnı nañışlağanlar. Mümine Abdurahmanova öz yaqınlarına Vatanğa, medeniyetke ve ana tiline sevgi aşlay. Biz ise qırımtatar halqınıñ adetlerini saqlap qalğan vatandaşımızğa uzaq ömür tileymiz. Alime Mustafayeva, Sait Villâyev, Millet içün, Kezlev. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri aqşam saat yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile yayınını qaçırmañız. Özümizniñkilerni taşlamaymız. Kogda ya uehala. Men ketken soñ evimiz yanına snarâd tüşti. Rusiyeliler Donbass qaçaqlarına yardım ete, Rostov-na-Donu şeerinden mahsus levhamız. Sanktsiyalar zarar yerine fayda ketire. Bizim çetel raqiplerimiz yarmalıqtan keteler, bizge onı boşatalar. Qırım biznesi sekiz yıl sanktsiyalar altında çalışıp, olarğa endi em alıştı, em muvafaqiyetnen inkişaf ete. Qırımnı yeşilletermiz. U nas strategiçeskaya. Qırım Cumhuriyetinde on yıl içinde bütün orman yolaqlarını ğayrıdan tiklemek, bu bizim esas vazifemizdir. Qırımnıñ ekologiya ve tabiat resursları veziriniñ mahsus intervyüsi. Turistik mevsimine azırlanmaq. Zdes komfortno, zdes jizn. Mında qıntavlı, bu yerde ayat devam ete ve eñ esası havfsız. Qırımda kurort mevsimine azırlıq devam ete. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.